Ko diiwe ɗen jeenay woni ko représenté puutooru ndun. Naam. Haray wano ɗun ɗoo ko intee kon tugaale ɗen, ko ɗe nay. Naam. Woni ɗon diiwe nay. Ɗe tumbe ɗoo, tumbe ko yaaɓe ɗen e ko sakkine ɗen won ɗon, ɗun ɗon kadi ko nay. Woni ɗon kadi diiwe nay, woni jeetati. Dow ga on e ko diiwal goo, ndelo ngon. Woni diiwe jeenay. Jeenay. Haray wano ngal ɗoo, ko Timbo ngal ɗoo représenté. Ko hollunoo ko Timbo woni ko laami e Fuuta Théocratique on. Donc ɗun diiwal laaminoo ngal, ngal ko ngal ɗon ɓe waɗi dow. Haray ɗoo ko Timbo, ɗe heddiiɗe ko ɗeya diiwe jeetati. Naam. Haray ko ɗun woni composition kañun puutooru ndun. Naam. Bolondaaji Fuuta, wonɓe en tinude ka média men Fuuta ka men, mi wi'i on ko saɗi mon ko tooli, hino ngeli Fuuta ka men, ko findinoowo fina tawaaji men e naamuuji men, ɓanta kañun naamuuji men ɗin. Tippude e ɗun, haray hiɗen tintidude hannde, yiitiden e Monsieur Ba Tolo, e tawata ko jibinande Tolo, hiɗon ngeli ɗun ke nder Mamou, wonɓe ka Sayon fewndi ɗoo ka capitale men Conakry. Ɓe tawata ko karamoko lekkol ɓe, wonɓe jannude o darsu ko humotiri e kalfe ɗen wi'eteeɗo physique. Ɓe tawata non kadi hino wakkili muraadu e siiru e senngo maɓɓe findintingol ɓanta fina tawaaji men ɗin e naamuuji men ɗin. Tentinii non wano no tinirɗen ɗoo nii ka gite men. O ko wi'etee kon puuto, ɗi tawata haray ko kufnaaji ɗi tawata haray hino hitti muraadu e siiru fii ko fewti kañun naamuuji men ɗin e fina tawaaji men ɗin. Haray e senngo maɓɓe kamɓe kadi hiɓe tammbitaade muraadu e siiru fii findintingol non tammbito e wurin. Woni ko ɓe waɗi ɗen golle ɗon, en yewtide e maɓɓe, ɓe artana en kamɓe kadi ber ko ɓe maandi e ko ɓe waawi waɗde, maa wurin ko ɓe waawata en faltude fii ko fewti e ko humondiri kañun e ko wi'etee e puuto. Assalamu aleykum, Monsieur Ba. Wa aleykum salam wa rahmatullah. En anndintinnay ko no woni Monsieur Ba Alpha Mamadou, jibinande Tolo. Naam, ko non woniri. Innde nden ko Alpha Mamadou Ba. Miɗo noddire ka Facebook Alpha Mamadou Tolo Ba. Haray, Monsieur Ba, hannde en yewtay fii ko fewti kufune puuto. Ko honno woni ko maandi ɗon, maa ko waawton faltude jamaaji ɗi jentiiɗi en, maa wonɓe e tinnude en, ko fewti kañun o kufune wi'eteeɗo puuto? Awa, haray ko adii kon, on jaaraama, ɗo weltani o télévision Fuuta ka men. Haray wano no maakirɗon non, ɗi kufuneeji wi'eteeɗi puuto. E wano min mi maandi, mi finu, mi tawi ɗii ɗoo hiɗi jaali ka amen, nokkuure wi'etee nden Tolo. Hara hiɗi jaali ton, hara ko muraadu moƴƴuru. Min tigi on ɗo wowde ɗoo, woni ko mi golli ɗun, mi sacci ɗun, ɓay ko non wowlorta, e ko yahata duuɓi 10. Mi sacci ɗun iw 98 en 2008. Haray avant, hari buy tiindaaki moƴƴa e affaire programme wattagol puuto on. Kono ka sakkitoru ɗoo, wano iw 2010 heɓi ɗoo, e ko ɓuri tabitugol kon, e buy e buy, yimɓe buy jooni, e hino wattani hiila e mum moƴƴa. Haray ko naamu non tawo hara e nder aduna Allah on fop, kala ko yi'uɗaa goɗɗo no defi puutooru ka sala makko, haray ko ɓuri kon tabitugol haray ko Pullo Fuuta Jalon. Donc haray puuto on ko symbole Fulɓe Fuuta Jalon ɓen fop. Haray ko ɗun ɗoo woni ko mi anndi fii mum. E jooni non ko yowondiri e fii ko mi anndi kon fii puuto. Wano mi inniri on non min tigi mi ño'ii, e ka amen to hino ño'ee moƴƴa. Paykoy ko ño'ay, rewɓe ɓen ño'ay, mokobaaɓe ɓen ño'ay, sukaaɓe ɓen fop ret ño'ay. Haray jaalagol ño'ugol amen puuto on ton hino waɗi déjà menen e sukaaɓe ɓen ɗuuɗataa yaltugol moƴƴa, ara ka ce'e, ko intee kon exode rural. Ɓay haray paykun kun e duuɓi 10 han duuɓi 15 han 20, haray mo hunnani hoore makko piiji buy, tawata hara ɗun ɗon fow ko iwrude ka ño'ugol puuto. Ño'ugol puuto. Ño'a e puuto, ñande luumo o yaha o waawa heɓugol ko feƴƴindira piiji ɗin, woɓɓe tangitora ɗun mawɓe mum ɓen. Ko ɗun woni yaadu safari on jaalaaki ton. Jaalaaki ton wano wa e nokkeeji goo menen. Alhamdulillahi ko puuto on no tawa e on sabu ɗon. Ɓay haray menen ko e ɗun men janɗi. E haray ko hikkii ɗon e puuto on, yimɓe buy anndaa e wano ko ɓe innata kon e composition mayru on. Yani ko honno sifori? Ko honno ndu sifori. Haray wano si mi ƴetti wano ndu ɗoo ndu woniri ɗoo ni. Ko adii kon tawa mi annditina jamaa on. E machine hay huunde gollaali e golle puuto on. Fop ko juuɗe ɗe woni ko sañiraa. Haray ko bagi daneejo. Wano so on yi'ii ɗun ɗoo, no oo ɗoo rawniri ɗoo ni, haray fop ko bagi daneejo. E himo inne, hara hinaa perkaali, himo inne sofi. Kono wono avant, hari woɓɓe goo ño'ii perkaali, min tigi mi ño'aali perkaali. Kono o change jooni ko bagi wi'eteeɗo sofi. Hara o mari gaarowoy e vertical e horizontal. Donc, ko aaliiɗi e dariiɗi. Aaliiɗi e dariiɗi. Donc, ko koy gaaroy woni ko ɲoowo on jokkata depuis ka ekkitagol makko. Haray mi wowla taw ko honno woni, ko honno o fuɗɗori ka moƴƴingol mo. Ne, si on tigi hendike bagi on, meɗen mo cuɓal. O hendike cuɓal ngal, o fonda ngal. So o fondii ngal, o fonda ittiri embere sala hoore mo faala o ɲo'angol. So o fondii goɗɗum, ɓe njanɗina, goɗɗum ɓe fanɗina. Naam. O keeba. Maanaa eɓɓugol sala on, si tawi woni ko goɗɗo komandi. Si ko goɗɗo komandi. Maa ɗum si tawi naa goɗɗo komandi, eɓɓa tun sala, salaaje ɓurɗin jaalagol. Naam. Donc, numéro gon to meɗen na 56, 57 centimètres. Donc, on tigi o keeba. So fondi, o keeba. So keebi, o tuga. So tugi, o sakkina. So sakkini, o yaaɓa. So yaaɓi, o ɲo'a ndelo ngon. Haray non, e ko ɗum ɗon, ndelo ngon, si ngo yalti. Ndelo ngon ko ɗum ɗon ndelo ngon, ko woni kon hoore, ko wonte kon toit. Sengo dow ko ɗum ɗon ndelo ngon. Oo ɗoo pièce e oo ɗoo ɗi humondira. Oo ɗoo ɲo'ete feere, naam, oo ɗoo ɲo'e feere. Ko si oo ɗoo gaynaama, oo ɗoo ɲo'e feere, ɗi tokkindire. Ɗum ɗoo ƴettee tokkee ɗum ɗoo. Haray ko ɗum ɗoo woni hella ka procédure ɲo'ugol puuton. Ko iwu ko mi fuɗɗi situgol ɗoo ka fondugol, keeba, tuga, sakkina, yaaɓa, waɗa ndelo, ɲo'a ndelo ngon. Haray ko ɗum woni procédure mum. Jooni non puuto ɗum kay rutigi ndu jogitii ko wiyetee composition. Composition mayru on e gasara buy no humpiti, buy humpitaaki. E taw c'est pendant le royaume théocratique de Fouta, tan Karamoko Alpha mo Timbo. Ko on sahaa haray woni ko ndu funti. Naam. Ko e ɗum woni ko ndu funti. Haray ko diiwe ɗen jeenay woni ko représenté puutooru ndun. Naam. Haray wano ɗum ɗoo ko wiyetee kon tugaale ɗen, ko ɗe nay. Naam. Woni ɗon diiwe nay. Ɗe tumbe ɗoo, tumbe ko yaaɓe ɗen e ko sakkine ɗen won ɗon, ɗum ɗon kadi ko nay. Woni ɗon kay diiwe nay, woni jeetati. Dow ga on e ko diiwal goo, ndelo ngon. Woni diiwe jeenay. Jeenay. Haray wano ngal ɗoo, ko Timbo ngal ɗoo représenté. Ko hollunoo ko Timbo woni ko laami e Fuuta théocratique on. Donc ɗum diiwal laaminoo ngal, ngal ko ngal ɗon ɓe waɗi dow. Haray ɗoo ko Timbo, ɗe heddiiɗe ko ɗeya diiwe jeetati. Naam. Haray ko ɗum woni composition kañum puutooru ndun. Naam. Donc, hari avant, hella ka hippagol, e hinaa fow hippotono puuton. Hari on sukaaɓe wano fewndo no jaalori ɗoo ni, hari ɓe ɗuuɗaa hippagol puuton. Hari ko lamɓe ɓen, e gannduɗo ɓen, kañum man e jooma kaaliseeɓe ɓen, e wano wanon, ko ɓen hippotono. Yaani, hari ko fii maɓɓe. Ko fii maɓɓe hari ɲo'anteno. Kono fayda innetaake paykun miskiino tawetaake. Hari ɗum ɗon tawetaake. Kono ka sakkitorun ɗoo, wano min ni non iw 2010 heɓi ɗoo, e ɓurti ƴettugol e ela moolanaaɗo e programme o. Ko honɗun fayda waɗi ɗun ɗon jooni? Ko honɗun waylani ɗun ɗon? Bon, no gasa hara ko ɓay haray bano Adama be no hiɗi yo culture mun on yo yaaru yeeso, e finaa tawaa on. Fulɓe ɓen ɓe ɓurti finugol, ɓe tawi ɗun ɗoo ko finaa tawaa pullo Fuuta. Ɓe fow jooni e o ɗumanike e mun, wattani hakkille e mun, haray ko ɗun mi waawata innugol sabu mun on. Naam. Jooni non, wano no puutoru non ndu hipportee non. E no woodi kadi hara yimɓe hara, ɓe nder tun ɓe hippo hara, ɓe anndaa. No woodi no ndu hipportee. Wano mi hollirno naane, min ni tugaale no ton yaaɓe e sakkine e ndelo ngon. Haray ɗe tugaale ko ɗee ɗoo, ɗi dariiɗi ɗoo. Ɗii ɗoo ko nokkeeli nayi ɗi woni. Ɗii ɗoo on. Haray ko kato tiinde nden fewndondira e ɗun ɗoo. Wano no mi hippori ɗoo ni. Ɗee ɗoo on, kala puutooru ndu si ndu respecti e constitution mayru on, haray ndu mari tugaale. Haray ɗun ɗoo on ko e tugalal gootal e tugaale nayi ɗen, ko fewndondiri ka fewndo tiinde. Naam. So hippike ɗun on, a yi'ay toon no hippi ɗun on, anndaa oo ɗoo, ko an ɗoo fii no puuto hipportee. Hipportee, naam. Haray ko ɗun ɗoo woni hella ka hippagol puuto. Naam. Haray e si feƴƴi e ɗun ɗon, Monsieur Batolo, haray ka saa'i on fewndii ɗoo, e no gasa haray e wonɓe moƴƴinde kañun oo puuto ɗoo, ni hino hawrude e sattendeeji muraadu e sir, ɓay onon e saa'iiji yawtuɗi ɗin on moƴƴini, on anndi ko honɗun kadi e sattendeeji won ton. Haray ko honɗun e sattendeeji waawaton sifanaade jamaa on ko tawata hino ɓangi? E sattendeeji ɗin e fayda ko hella ka yeeytugol. E yimɓe ɓen fow buy no faalaa hippagol puuto, buy no hippaade, kono buy anndaa e ko honɗun puuto on jari. Yaani woɓɓe goo no sikkude hara ko kufune, wano no kufuneeji goo yeeyirtee non, ko tawata hara prix on sataa moƴƴa. Jooni non ɗun ɗoo, ko tawata on tun ƴetta e tan moolanaaɗo moƴƴingol, No waawi ƴettugol yontere han balɗe 10 haa balɗe 14, haa jonte 2. Hara moƴƴinaali. Hara moƴƴinde gooto. Haa jonte 2, hara moƴƴinde gooto. Jon tammo ƴettata on, o moƴƴina ɗum ñallal ngal fof, hara mo jooɗi, mo yurnaade, mo ño'ude. Ko prix ɗum ɗon, woɓɓe yimɓe woni annda. Jon sa inni goɗɗo wano oo ɗoo puuto, yo addu 300 000 walla 400 000, o sooda mo, o ne kanko o soodata puuto ɓuri 50 000, maa ɗum 100 000. Donc, ño'ayɓe ɓen, hiɓe fottude on sattendeeji yeeyitugol ngol moƴƴa. Sa fotti e faalaaɗo puuto, kono hara o annda valeur mum, o annda no moƴƴinirtee, e on sattondiray seeɗa ka prix. Donc haray ɗum ɗon ko sattendeeji moolanaaɗi, tawata haray ño'ayɓe ɓen puuto ɓe fottude e mum. Taw haray si halfinaaɓe fina tawaaji ɗin e ɓantugol naamuuji men ɗin, e senngo ka dawla leydi men ndin hino tammbitaade fii ko fewti e wallitagol ɗoo kañum yiɗuɓe maa ɗum ɗoo fayɓe e marɓe fondo e moƴƴingol ɗii kufnaaji wi'eteeɗi puuto. Ah, bon, no gasa haray ɓe tammbitaade seeɗa, ko woni tun haray tammbitande haray hino raɓɓinɗina seeɗa. No tammbitano gasa hara seeɗa, ɓay kamɓe kay ɗum ɗon ko ɓe halfinaa. Gasa hara ɓe tani tammbitaade, kono hara meɗen torii ɓe tammbitagol ɓuri nii. Tawata hara si on tigi ƴacciti golle mum ɗen fof, o jokki hara kanko ko saccugol puuto woni golle ɗen, hara o waawi feƴƴingol ngurndan makko ɗan e hoore ɗum ɗon, hara o nanngataa goɗɗum goo. Kono no woniri ɗoo nii, so tawi hara a ño'ay jonte 2, a heɓataa fayda 500 000, a heɓataa 1 million. Haray no metti fii, haray woɓɓe goo ko woni jokkirde ɗum ɗoo nii fayda ko sabu fina tawa, e ko sabu tun ko mbelindiri wonki ɓe jokkirde ɗum ɗoo. Maa ɗum haray tawi ko woni goo ko e ɗum ɗoo tun ɓe wuuri, buy e mum saccay ɓen haray ɓe accitiino. Haray meɗen tori halfinaaɓe e nden lowre ɗon hella ka leydi men, e kala ko ɓe waawata waɗugol hella ka accompagnugol wonɓe ɓen saccugol haray hiɓe toraa ɗum, haray muraadu moƴƴuru. D'accord. Monsieur Ba, haray ka joofingol yewtereeji men ɗin, men lantoon so tawi woni ɗum ɗoo moƴƴingol oo puuto ɗoo, ko so tawi woni ooti ko ronugol, kaa ko ekkitagol, kaa ko honno ɗum ɗoo waawata gasirde? Bon, fayda hinaa ronugol. Ɓay si on tigi ni ronugol, ko taw hara si on tigi fini tun, hara o waawiray ni. Haray ko ɗum ɗoo ko ekkitagol, ko ɗaɓɓugol karamokoojo. O jooɗoo takko maa, o ekkite, o inna ko nii warretee, ko nii warretee. Ko ɓuri, ko on tigi yaaji haqqille o, ko yaaji haqqille. Min yeru ko maanditi kon kan, on tigi o heɓay karamokoojo. Hay sey non hara kanko si o immike o tawi baabiraaɓe makko ɓen, manta soroɓe makko ɓen, miñirɓe, kotiraaɓe makko ɓen fof no waawi, no gasa sattantaa mo moƴƴa, ɓaa haray mo wondi e maɓɓe ñande o. Kono ko laaɓi kon puy haray ko ekkitagol. Naam. Haray, Monsieur Ba, ka saa'i on fewndii ɗoo nii, si tawi on lanndaama, haray ko honɗum maa ɗon ko fewtinton fii ko joofingol yewtereeji men ɗin ɗoo? Haray ko mari ko mi inna, jamaa on fof ko yo wakkilo naɓa, mo bee naɓira culture mum on yeeso, tanngito culture mum on. Haray hannde Puuto anndiraama Pullo Fuuta Jalon. Hara Pullo Lagine, ko raɓɓinɗingol. Haray ɓay Fulɓe, a Fulɓe ɗiya peeji, ɓe alaa watagol Puuto on. Haray kono so a yii hakke ɗo goɗɗo no waɗi Puuto, nokku o ko hiwɗaa mo e hoore leydi Alla ndin, a yiyay mo tun mo waɗi Puuto ko ɓuri kon hasagol, haray ɗa waawi taƴinagol on no haray ko Pullo. Haray non, min ko mi lanndo, ko mi torotooɗo jamaa on, ɓay haray ɗum ɗo woni culture jeyaaɗum nder Lagine, ko yo ɗiya leƴƴi fow yo waaw jogagol ɗum ɗo culture wano no, wono pays goo jogori non, hara ɓe mari ko ɓe innete symbole pays on. Haray Puuto on, ɓay tun fow mum ko juuɗe ɗe woni ko sañiraa fow e mum. E ŋeñaa, labinaa, haa ɗumanni no yeɗɗi. Haray ko mi torotoo, ko yo fow waaw accompagnugol, accompagnira honno? Soodugol, watto. Ɓay haray ko on tigi golla, waawata wo golde ɗum ɗo so golli, tawi hara tun o heɓaali ko soodana mo, haray satteyno e mum. Haray, Monsieur Ba, min weltanike on, si tawi woni on alaa ko falte ɗon ɓeyditugol ko ɓuri nii. Bon, ko mi mari ko mi ɓeyta ko ɓuri nii, ko anndintingol jamaa on, haray wano nii, nii fewndo ɗoo nii, nii, ko ɓuri tabitude kon, Fuuta Jalon ɓuruɓen ɗuuɗude no ñowde Puuto. Kono ko ɓuri jaalagol, hara ko e nder préfecture Mamou. Ɗum ɓuri jaalagol. E nder on préfecture Mamou, ko ɓuri kon tabitugol kadi. Kon to ɗi wona ɓureede sacceede, ko ɓuri ɗuuɗude ɗon, hara ko nder sous-préfecture o wiyetee ɗon Tolo. Haray no naa Tolo tun ñowde, woɓɓe goo hino ñowde, kono haray ko ɓuri ɗuuɗude ɗon. Hara nder sous-préfecture on wiyetee ɗon Tolo, haray koɗooli ɓurɗi ɗin heewde, haray saccude Puuto. Koɗooli ɗuuɗaa ton ɗi alaa saccude Puuto. Haray menen kam meɗen waawi innugol ɗum ɗon, meɗen tawa wonɓe contribuegol e fii naamu men enen Lagine ɗo haa Fuuta Jalon. Haray ɗum mari kon ɓeyde ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe yiɓɓe wonnooɓe men tinnude ka Fuuta ka men, min weltanike en ko acciti ɗon saayeeji mon hittuɗi hiɗe wonduno e Monsieur Alpha Mamadou Ba. Ɓe tawata haray ko jibinande Tolo, nokkuure nde tawata haray e sañugol kañum o puuto hino jaali muraadu hesiri ɗon jeli ko sous-préfecture jeyaaɗo ka préfecture Mamou. Ko ɗo woni ko jeyaa nden nokkuure Tolo, ko ɗo woni kadi ko jeyaa kañum Monsieur Alpha Mamadou Ba. Haray en tintiduno e maɓɓe fii ko fewti yewtidugol fii kañum puuto on, ko honno o moƴƴinirtee, ko honto e honto rewretee, ko honɗum e honɗum waɗetee e makko. Minen ɓuri e tanƴinaade woni ko falti ɗon. Si tawii non onon kadi hino woodi ko anndituɗon, maa ɗum ɗo ko falti ɗon, ko min tawata min yewtaali ɗon, maa hara wurin e nder yewtereeji amen ɗin, ɓay hiɗon geli ko yewtoowo woni ko faljata, hara min fantinii maa min yewtirii goɗɗum goo ko tawata min yiltitii nano e ñaamo, ko nannditata. Haray onon kadi miɗen tori on yo on tammbito men ber ko faamuɗon e mun kon. Mi weltanike on ko accituɗon saayeeji mun hittude, en tintidoyay kadi e saayeeji arooji fii ko fewti finndingol finaa tawaaji men ɗin haa hewti e naamuuji men ɗin. Wassalam. Fouta Kamen, la base qui vous enseigne.